Раштавӑн 10-мӗшӗнче Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче Чӑваш Енри ҫынсен ирӗкӗсене хӳтӗлекене ҫирӗплетрӗҫ. Сергей Романов паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа тӗл пулчӗ. Сергей Романов Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫ поселокӗнче ҫуралнӑ. Мускавра аслӑ пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн Шупашкарти Калинин районӗнчи шалти ӗҫсен пайӗнче, Чӑваш Ен юстици министерствинче ӗҫленӗ. 2003-2007 ҫулсенче кӳршӗ регионти Мари Элта прокуратурӑра, кӑҫалччен вара Атӑлҫири транспорт прокуратуринче тӑрӑшнӑ. Олег Николаев ҫынсен ирӗкне хӳтӗлесси яваплӑ та пӗлтерӗшлӗ ӗҫ пулнине палӑртрӗ. Шел пулин те, тӗрлӗ сферӑра граждан прависене пӑснӑ тӗслӗх час-час тӗл пулать. Вӗсене ҫийӗнчех татса пама тӑрӑшмалла, терӗ республика ертӳҫи. Ҫын ирӗкӗсене хӳтӗлекен шанса панӑ тивӗҫе ҫӳллӗ шайра тытса пыма шантарчӗ.